Rupon Hanse amethang akhi pen tovar kasalok pon. Rupon Hanse inut beha klembang amethang akhi pen Daldali along tovar kaheno nainai adim rat aphan mathasi tovar salok pon. 19 Dhansiri MAC constituency keparlo Daldali ahavar jasemet Kothalbali pen Monsing Timung arong ONGC atovar chekok an barla vecheng veri apor pulote PWD tovar akele kaheno parpik ajok gari motor kachehlat unji kali, school osomar atum akeng pen kedam kevang anta akesungpik ajok Daldali Ram Hanse arong amekar Rupon Hanse inut beha osomar kachoklem abangphu pen ajok tovar salok pon. Lason ahut alangli pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan tame Daldali ahavar aphan tovar keme kepadam longji aphan kachiningri pado pon. Apor ahut pinpor nangkok Diphu Dhansiri atovar Matipung Vorpur Rongmili Daldali Monsing Timung arong lapusonsi Dhansiri Paplarok akrong nonke kenangsot nai pusi chethan. Athema laso atovar akrongsi Karbi, Garo, Dimasa, Nepali, Adivasi, Kuki, Chomang arong anta leponlap. Lapen keso ke-un-e anta kepon kevan atovarlo. La apotsi kanghon kangjinso pen tovar keme kepiponji aphansi Rupon Hanse pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lapen local MAC Tilottama Hasnu aphan sitame kachiningri pado pon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Neta 19 Dhansiri constituency homosti lo, ne men ke Rupon Hanse, ne hem ke ladak Ramsing Hanse arong along lo. Dak media bitung atum aphan kevangpo aphrangsi nanglitum aphan choro lo. Pini ladak nelitum Daldali ahavar tovar kaheno kedam kevang kasiksak, non malom osomar atum school kedun kedam kevang kasiksak kethe, kasiksak hetan na ketheklong ajoine emethang nening dukpik anlo je osomar atum school kedun kedam kevang keso un-e kachepon kevan kasiksak hetan ajoine si pini ladak nelitum neli jongjong ahin pen sitame rat aphan keraplo je tovar bang me nei kedam kevang siksak o, lasi neli methang jongjong atumi arnisi lo, pini arnisi tame ne rat aphan tovar bonai pilo. Lasi mane neli ning chethe-o, non abang neli methang jongjong si klem pulo, lasi ilitum along akethe kiding atum do je ilitum a council along, Team Karbi Anglong ilitum a kachinghon a Dr. Tuliram sir aphan tame neli ke nangliphan ke mobile along nangtheklong chot chot an avelang sir. Nangli arje binong ta Daldali ahavar kengpak nangchibipo abang ke nangtheklonglelang, lasi nangliphan nangchiningri lapen ning chethepik, nangli kanghon thepik pu neli mobile along pine social media along tame nangli active o, neli ning nangchethepik. Lasi nangliphan isi ning chethedun arnisi nelitum aphan tovar nangbonai pitha sir pu nangliphan nangchiningridun do sir. Lasi nangli monit kanghon thepik pu chini apotsi ning chepathe-olo je arnisi nangli tovar nangbonai pi pu abang ke. Lasi pini abang ke neli rat ke akesung abang neli ta rapbomlo. Ta nangli ta nangrapdunpo pusi ning chethelo sir. Non nangli labangso tovar ke kaselam pon? Dak kilometer 4 bak do neli JCB lapu. Kaheno la along along, kaheno an abang neli fill up lo. Nangli methang jongjong pen ba, mane kopine, jongjong pensi klem labang ke. Jongjong si neli JCB chohangsi, jongjong pensi klemlo. Then la lakha 19 Dhansiri constituency. Pu kangtung ke mis lahai ke ene ke neli ke department amonit ta kali ya ta kali, hajira chodun chot pu ateng lo, emethang area cheklem ta MAC masi vangvedet pute komat masi complain alang. Election apor vang chot anvet ke yo. Non apor ke tovar me heno ta nangchinine pinlo. Vangve pinlo. Lasi upai ave, ili ta dam nangkok, hithi burua dam nangkok ajoine si methang ajakong mesi klemlo. Arlongvuti Phonglangso mate Borpung arat atum nonpu ta kemesen atovar chelengdun longlepinlang. Lasonsi lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Arlongvoti Phonglangso mate Borpung arat atum nonputa kemesen atovar lapen ason ason sorkar pen akerap mate kachingthur amo mate development keleledet pen ajok rat kaike amata kesung chetong nangbomlang. Lasonsi kedamtang Paipai niphai 9 arni Arlongvoti Phonglangso mate Borpung arat do-an atum pen tovar kacheselam pon. Lasi tongsekot pen Karbi Anglong Autonomous Council akeja kethe kiding atum prapjin pen Karbi Anglong arat ning kethepik akehai CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Raju Tisso aphansi hadak kedo prong arat atum pen tovar cholangding pusi nelitum pherangke athengno rat atum pen chethan pon rinti. Tangte nelitum apherangke Longram Hanse nangkelo abirta pen le langpon iktha. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Nelitum pini keklem lake job card puta kali, thangta kali, sitame nelitum ke chiji, rengji le rengji sita laso atovar anchot lo, thelat ke anivang ta nangkok lapente thithi sitame borwa sitame kedamji laso atovar henlo. Lasi aphong aphong sitame methang si lason athak atovar lapu bike lapen cycle sitame damno dak apotsi nelitum choprang sitame bonailo, batai hinilo, lapen non pen pini sitame lason kene methang si pu chingvai pen rong pen rong ni rong thom pen chingrum si pini laso atovar heno parpik pen apot keng pen kedam anta phere meme apotsi nelitum methang chingvai pensi penap sitame hithilo, Nihang Langso hithi. Lasi nelitum laso atovar pini sitame kecheselam pon. Upper Deopani ahavar along sarpimar kangbo mate sarpimar anut kaprek along kachokatdun alam ke keklang pon. Lasonsi inut asomar bangphli asarpimar Sima Terangpi pu arloso apenan lapen asomar aphan chibi kangkok pen kaprek apinso along chokatdunjui. Laso ajok apenan Lunse Rongphar lapen asomar bangphli atum ningduk pen manghupronglo. Lasonsi lakha 24 Deopani constituency keparlo Upper Deopani ahavar Kehai Rongphar arong amekar Lunse Rongphar achor kaprek along katdunjui pu abirta arjulongsi pherangke atum ahok alam kelongji aphan an ahem an humri damlo. Hadak pen birta kelong pon atengke Lunse Rongphar abang kam kangdat kedam aphitsi Lunse Rongphar achor Sima Terangpi abang kaprek apinso pen kachingki chonghu pusi birta long pon. Lapen ephong phongni anke ahem anta kachehang dolo pusi kachinidun atum pen nangthandun. Lapen bangso arloso kekatdun longlok atheke alangli rideng phone hum do alangliphan phone nampipe ako ke lason kamatha thekpon longle bonta phone ke-en pen amatsi kamatha keprek puta hadak arat atum pen nangpachinidun. Lapen anparta apenan abang kam kangdat kedamjui ajok alangli piso abang ninghang alingsi choklem ronglo. Lunse Rongphar hem kachevang ahut apiso phone kachingki kisikpik theklongsi apenan aning thisi akecheng phongni ardeplo. Lapen amatsi arloso abang hem pen damjuilo. Alangli hem pen kebar lake Paipai niphai 7 arni pusi hem asor atum pen chethanpon. Anparta alangli chor lapen asomar lapen rong asar akorte atum anta hem pen kebarjui Sima Terangpi aphan nahok le do sitame puthot hem kachevang thura aphrang ason thakthak dothak rapet nang pusi choningripon. Lapen hamphang asong atum lapen jirpi jirpo do-an atum ta jongsi bangso arloso aphan theklong pulote nelitum aphan nangbirta ikvek tha pusi birta chetai along choningri chepaklangpon. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Abang chevang ra osomar aphan nanglangpi nangpo, neli ta jat ta pupelo, thengthelo, chokchelo. Neli ta itip ke ining pung ning idar pen amat ardep tettet detlo. Laso ahut abangke neli ta isi gorti chodetlo he. Thengthe ardep de det nangji pulo sitame neli ta ning pung ong ning dar ong masi ardep tetetdetlo. Sitame non abangke neli ta neli ning chirui do thulo, alangphan ta kanghon kangjinso pen ako ma ponthu diya ponthupo pu ya lo. Lasi nahok le do non, nahok le dam non sitame hem abang chevang non. Lapen nanglitum aphan an sitame nangchiningri dun non, nangri pi, nangbor-i pidun nangpo. Nangmen kosonlo? Nangmen kosonlo? Henry. Henry. And nang paipai aphan chingtung ma chingtungte? Chingtung. Paipai aphan chonghong dinglo ma kevangji aphan? Kosonlo nangmen ke? Sar Chinghon. Sar Chinghon dei. Nang akleng si lo ma? Ante nang ke paipai aphan chingtung ma chingtungte? Chingtung. Nangli abangke akleng pi-iklo dei? Oh, kalang iklo. Nangli men koson ik ne? Neli men ke Protima Teronpi. Nangli la, nangli mupo ladak Lonse Rongphar achor ladak hem pen damjuipo aputhak ko-an alam chinidun iklo? Neli kachinidun ke lapu henlo. A-oso abang nangchethan le he. Nang mu aphan lang-un tha tipi pu aphrang aphrang pen ta neliphan nangthanbomlo. Sitame neli ta ini hamai no lapu chepata chepanang alam bon pusi neli ta mathabomlo. Lapen neli nephan than le he. Ke nangkethan, nephan nangthansi lang-un tha nang mu aphan pusi nangkethan ni, lasi nang damra, nang ke ani pilo po, nang mun pilo po. Nang henlo kethor kethe kepave abang po, nangsi asap dak lam arju dam chet tha. Bel he. Neli ne nang arju sitame alang abangsi ulta chepahai rong titik tang. Amatsi neli ne abang ta than chepari thekthedetlo alangphan. Lasi anke non alang dak pen dam ijui abang ke alang Diphu dam ta he. Diphu damlo anke ijo dodamkok le. Arloso kebi aphan chepondetlo, lahenlo ha oso ta. Lahenlo, lahenlo. Lasi laphan chepondetlo anke alang arju vangvedetlo, Molbar arju ke. Amatsi anke Budbar adap aphrangsi alang Diphu pen vanglo. Anke 4 baji ne apor alang hem nangchelelo. Amatsi neli korpo abang ta laso ani thotsi vanglo, Dimapur pen. Vanglo anke alang abang, arloso abang nangle paphranglo. Neli korpo abang nangle paphi chotlo. Amat laso nangkele ahut, hun kechingkisi alangphan nangpuri ta ho. Amat neli korpo abang ta aning jangje ong amat aphun thijok amat akecheng adep tete pu tang ho, amat anke laso hem osomar chirudun jolo, amat neli korpo abang ke osomar aphan kachijinso kachinghon amat alang ke pini osomar aphan biscuit pini ne lahai kevanpi ta dolo, lahai si lahai chipilo, laso aphi alang abang katjuilo ta ho. Neli korpo aphan ke nephun en pu ya tame alang abang chepaklangkledetlo. Along kaprek kaprek along pensi alang phun chingki damji. Ma neli korpo sitame along kaprek kaprek alongsi phun nangkorpo lahai osomar aphan nangkechingkiji aphan, hem khobor nangkeche-enji aphan ta neli korpo ta sungpiklo. Along ka, along along lo. Phun nangkekorji. Pu jalo alang choklem abang he. Lasi neli korpo ta aning jangje ong ma areng paphodetlo. Lasi neli korpo ta chokchedetlo. Menmen ke paphophedet nangji alang chok. Pini chokche thetan sita hedi. Lasi non abang ke alangphan choningrilo. Lahai osomar aphan alang chinghonduk le pute pavangnon. Hem vangnon. Netum thangta pupelo, thangta tamtelo, ingchek chelo, thengthelo, arjujelo. Hem vangnon. Kai ason nangbochenon, nangdonon, nangthaknon. Lapen hem, laso hem kachetheklong pen alang kosonsi kachematha ma. Hem pachevang, hem vang-ot pusi netum ke choningrilo. Ante la nangli korpo abang kam keklem kachongdat kedam pu alang ko-an ajak ding iklo? Lake kedam ke menang ke ajak dinglo sitame alang vangbom ya, chiklo jonjoni pen dodampo vangpo. Poisa sitame nangpothaibomlo. Tangte nanglitum la non ove kimi asarpimar atum phone ke-ot krai ajoine penang an atum ahem ri sitame chiprilo lapen ke ningduk ning-oi sitame non nangklanglo. Laso aputhak nanglitum la non nanglitum sarpimar ahin pen labangso alam akam mesen pusi puji ma mate henodak pusi pudunji? Henolo labang ke. Phone abang enthek nangpo sitame en-edet si kemepo ma pulo neli ke choningri ateng te. La min min a-number abang bi nangpo, lang delo. To, to. Ike ladak arong asar iklo di. Kadang iklo. Nangli men koson ik ni? Babu Rongphar. Oh, tangte nangli mekar lo ladak Lunse Tokbi kadi. Rongphar. Rongphar. Alangli chor hem pen kebarjui aputhak alam nangli ko-an chinidun iklo? Ya, neli abangke la-an chinidun ik-e, setame alangli kedo ha kachongdat kedam, kelodam ahut ta alanglitum detsi osomar atum pensi kedo do tema. Lasi sodak abang alangtum detsi do amatsi kopi koson ne bang la phone ajoine wrong number tong chetong ne, pine amatsi atumi Budhbar aningve abangke hala punu ta chevanglo amatsi la pinu abang ta phone chingki the longlok ta ho amatsi pinu, punu nangle pen lapu la pinu aphan abang phone ta thidun jo amatsi amat ang kecheng adep tetet pune pine amatsi so ningve pen amatsi alangli abang dam ikji pu bon. Oh, oh. Laso kedam pen non puta hem abang vangvedetlo. Oh, vangvedetlo. Tangte na kedamjui arloso non konatsi kedo ne nanglitum birta long ikdun ma? Nelitum long ik-e alamsi pulo jo chinine, chinidetlo. Nangli rong asar ahin pen alanglitum ahem aputhak kopilo kemathadun ke? Neli ta lapulo, kai asonthotsi hala pinu aphan ta non abangke hem chevang nangpo. Neli rong asar pen ta ya ta pudundelo, ikai silo pu ya le. Lasi non abangke la osomar atum ta bangphli ta do apot alangtum ta manghu phronglo jo, lasi kai ateng ason le la pinu abang ta hem chevang non. Lasi la osomar aphan ta chelang nangpo. Lapu.